Kemudian, kurban nyang wajib. Kurban nyang wajib ada dua. Meunyoe kurban nyan meunoe ka tata'yin bahwa kaméng nyoe lé geutanyoe tasie, maka apabila tacacat, nyan teutap wajib sie kaméng nyan cit. Tapi apabila fi zimmah, lazim di ateueh lôn beukurban saboh kaméng, dudoe hana tata'yin, lé tabloe sama dengan maté pih hana gantoe laén. Karena nazar geutanyoe kon nazar bita'yin, tidak terta'yin. Jadi, tapeulazim droe saboh kaméng. Jadi, saboh kaméng nyan saboh kaméng nyang sempurna. Mengerti kira-kira? Jadi, meunyoe ata nyang ka muayyan, ata nyang cacat, nyan ata nyan teutap tasie, biarpun dalam kondisi cacat. Kemudian tentang gadôh, itlaf, nyan na dua. Na talaf, na itlaf. Meunyoe itlaf buet geutanyoe, nyan payah gantoe laén. Tapi meunyoe talaf, nyan hana payah gantoe. Ha? Ha, dasar jih. Hana payah. Karena pakon? Tanyoe watée ka tata'yin nyan, walaupun ka cacat, nyan nyang wajib. Ya, nyan geukheun itba'an secara tamaan nyan jeuet, nyan nyang ka wajib. Tapi meunyoe meunoe fi zimmah, nyan nyang payah gantoe laén. Ya. Maka sehingga meunyoe na kurban nyang ka tameunazar lé geutanyoe nyang ka peue kheun, hamil, kemudian melahirkan aneuk, aneuk nyan ka hana trôh thôn, tapi aneuk nyan jeuet kurban cit. Karena merupakan diikut bagi mak hana huköm. Jadi nyang peureulée harus beda lé antara nazar nyoe fi zimmah atau, nyoe fi zimmah wajéb gantoe laén.